chini Bubagrani sa aphuru nirokni o amchoi nini khoroksa chini Bappi Rupini bo tongo. Haini bagwi chini nirokni amchoini chini Bappi Rupini bagwi jotono yapha khorlainai. Bo khoroksa ang hai khlaigwi no kha nangwi, mokolni muktwi klaigwi, khai rogwi dophano phirokmani jagao kaisa yapri sena nungwi thangmani. Hible himkha, yakung juta bo chamkha, yakung bo rowaikha, sakni thwi bo thang, ranwi thangkha, phiyaba Motha jati dopha hwnwi himwi thangnai rok tei kaisa chini agreement implement khlainai pho hwnwi je naharwi thanglaimani aborok bebakno twibo kochokjak tatal chini dophani hamkraini bagwi mungsa phano kwrwi. Bebak chini Tipra Mothani kotor kotor leader hwnjaknai rok, twiphang hwnjaknai rok, neta kotor kotor rok, bebak borok thusa khlaigwi, kok chaplaigwi, borok kaisa dophano phagwi political kotor khlaigwi political power nagwi tongmani bagwi si borok o planning khlailaigo. Tei o amchigo Tipra Motha hwnwi tongnai rokno ang kha bai nirokno ang request khlaigwi khulumwi kobogwi sajago. Nirok Tipra Motha dopha dopha hwnwi nirokno political thwngwi tongnai rokno kebo phano poito ta khlai di. Ang nirokno tini kwbwi kwbwi no sao, o nirok joto palni bwskango. Bebak dalal. Borok o borok tini planning khlai laio. Hani bagwi kha khabrwnglaigwi bolai tolai khe tongnai rokno ang sagani muchungo nirok omotwi tatal dalal mangsawi political ta thwngdi, dophano omotwi khlaigwi ta phaldi. इसी बार कुछ न कुछ तो जरूर लेके आएगा। क्या लेके आया अभी तो कुछ मिला? Mungsa sukti mankha nirok, mungsa phano manya. Haini bagwi nirok kebono Tipra Motha hwnwi, dophani hwnwi political thwngnai thokogwi, tatal sagwi, dalal sagwi, thokok chanai rokno kebo phano poito ta khaidi. Tei Bappi Rupini, bo bo khoroksa ang bai baksano thangjak Delhi o. Belai kheno hambai, ani bagwi chwng jotono chini takhuk okra, chini da Rajesh no chwng jotono bono porda bubaro vote rogwi chwng belai khe jotono se kwplai khlaigwi vote pass khlai nai. Jotono hambai.